Paaram maugman taon 2010 paaram. Asin sa tong sabaton ang panibagong taon 2011. Sa mga maray na gibo sa tong padabuson, asin sa mga pagkukulang kay puwan punuan, sa mga tawong nakulugan sa tong patawadon, asin sa mga tawong nakulugan ng buot lingawanan. Sa masangling bagong taon 2011 sa tong punan, dainanggad lingaw-lingawan ang kaguraman. Patalubuon ang pagkamot ng maliputok asin dayaday, asin day mawaran ng paglaong mintras buhay. Ano ang sa tong magiginilbo kung warang plano, asin ano ang sa tong halaton kung warang halaton. Nata kita nagiinguwa mga kaymanwa, kung warang padudumanan ang sa tong gibo. Sisay ang sa tong katauhan ng importansya kung kita manawaran ng pagpapalaga. Ano man ang malalauman ta sa ibang tao, kung kita warang may tatao sa satong kapwa. Maski diit na maray na pagtratar niya to, asin ang pag-atang ng maray na buo. Nabako sana kung Pasko kundi sa oral daw, mintras may liwanag, pakitang natatanaw. Dai makalingaw siya ang sentro sa tong irokyaw. Ang pag-atang, pag-umaw, asin pagkamot, dahil sa nakita makalingaw. Salamat. Salamat.